Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí onorar bái Hafez Nizamullah, medical student. Onoralla asé de uggwá video ainní, beci lamba video. Ene siyaror torfóttu sairgwá video niyalai buli hoór, tarar hotá mozin. Te añí uggwá ainní onorar muntu, beci viral óiye endilla. Te sai video mazé ki hoódde na, joldi joldi buzái diyum, beci lamba video, endilla onora buzibálla cesta goriba. Ar sáte onorattu zorurot lagedde, hín sáte joldi ttu joldi loiba. Kiyólla, ere NGO nombor ókkol diya asé, honne maiyafuaindólla modot goribo de, ar sáte endilla dhoilla bodhoilla modot goribo de, endilla ítara iyóno siyarottu niyalai de video. Te sai video añí tani diyum video, te onora. Hello, I am Arun Kumar. And I am Tiffany. We are lawyers from the Kuala Lumpur Legal Aid Centre. Ítara asé de dinú asé de Malaysiar lawyer, ítarar nam hoiyé de din. Te Malaysiar lawyer, Legal Aid Centre hoódde, mani modot sodot goré de héndilla. Odun Malaysiar lawyer ókkol, Malaysiar hókum, Malaysiar koumore modot goré, oinno dhoilla bodhoilla tara lawyer eri Malaysiar no, ítara asé de UNHCR loi mili aró, te refugee hoóde inor lobar hoóde, ham goró yar mani right ki Malaysiar mazé híyan hoibo de no, te zai sai cóto cóto. Together with UNHCR, we have developed four legal empowerment videos to raise legal awareness with the refugee community in Malaysia. Having an income to support oneself and family is important. However, refugees face many issues relating to their jobs or even finding a job in Malaysia. Therefore, in this video, we will be talking about employment law. Let's start with the basic question. Are refugees allowed to work in Malaysia? Refugee hoódde íba ham goríbolla ejazot asé né, fusár goijjé no? In hamor babote, mani, lobar hoódde manúic uggwar ham goré de kanun mozin, Malaysiar refugee ttu ki right asé, héng íba no sai. Some refugees who have passports or other documents might be able to apply for a work visa in Malaysia. Zetaráttu niki hodún refugee ókkolottu passport asé, ar sáte oinno document asé, tara faribo apply gorí aró hókumotor hañsé ham tuwaibolla Malaysiar mazé. Malaysia to work legally. Kanun mozin Malaysiar. For refugees who only have UNHCR documents, the situation might not be as simple. Zetaráttu niki UNHCR card asé, ar sáte hagos asé, hítara sáte no farit fare ham gorí aró. The Ministry of Human Resource The Ministry of Human Resource, insanor hókolla saásita goré de. previously announced that individuals Híba hoiyé engori sódde no. with UNHCR documents are only allowed to work in UNHCR hagos te endilla document card dóijje de manúic inore ham goitto ejazot de hodún ham sai na. the informal sector to sustain themselves. Jobs in the informal sector can be self-employment or taking up odd jobs like cleaners, helpers in restaurants, electricians, or plumbers. These are just to name a few. Te ere hoiyé de cleaner hoóde, saf goré de ineri mane rasta kusa de, mane kusa de no. Helpers assist, restaurant hoóde, mane duan ókkolor mazé, saá duan ókkolor modot goré de, saá tañça de manúic ineri. Electrician hoóde, mane karungor ham goré de inin. Ar sáte pump hoóde, mane tel baganot ham goré de inin. In bole card dórile, iyan card loi gorí faribolla ejazot diye Human Resource or Malaysia iyan gorí. These two are entitled to basic labor rights. So, Te basic labor right hoódde, mane ham gorí ar right hoódde iyan ki refugee lla Malaysia what are their basic labor rights? Firstly, refugees should be paid a reasonable amount of money for the work done and are at the very least entitled to minimum wages set by the government. Secondly, employers cannot fire you without good reason. Te ítara right óilde ki buli hoile, ham gorar baade thiañ diya foribo. Malaysiar mazé zedún niki dóra asé, macor mazé 1500 thiañ dóra, ehón Malaysiar kanun mozin, hedún diya foribo. Ar sáte tuáñre ranga hala buli hoi, tuáñre sáte edecitta odecitta buli hoi, tuáñre hamottú niyalai di no faribo. Tuñí refugee buli hoi niyalai di no faribo. Yián sáte tuáñr right. For example, your boss cannot dismiss you just because he does not like your nationality or ethnicity. Some employers will not fire you directly, but may make your work very difficult, pressuring you to quit on your own. Hodún hoóde boss ókkole tuáñre hoóde direct niyalai no dibo, ar sáte ítare ham gorí bole tuñí nizor gare nize niyalai dibo, beci duk dibo dhoilla bodhoilla. Híba hoóde tuáñr lobar hoóde mane ham goré de kulir right asé de híyan tu marum, mane híbar helaf. This too is a violation of your labor rights. That's right. We also know that mistreatment is common in workplaces. There are various types of mistreatments. For example, you are given a shorter break time because of your race, your boss shouts at you for no reason, or you are not allowed reasonable time to pray, and so on. Te tuñí hoóde ei tuáñre hoóde mane hóraf gorí saá, kiyólla buli hoilé no reason, ende hé duror mazé gail di fele dhoilla bodhoilla lla buli, te not allow to personal responsible time for to pray, mane nuaz foitte giyé dóile tuáñre gail de, dhoilla bodhoilla gail ókkol de, honó reason sára boss ókkole. These are all against your labor rights. Tuáñr ibá labor right hoóde ham goré de kanun asé de kanun ibár helaf. Here are our suggestions on how to protect yourselves. Hondilla gorí basiba de tuáñrare dahái dim. You are encouraged to negotiate with your boss Tuáñr boss loi tuñí hotá hoiyó. on salary, working hours, break time, and job condition. Salary hoóde tuáñr gaj, tuáñr tolofor babote, ar sáde hamor thaimor babote, ar sáde ziraibá de thaimor babote, ar sáde hamor hondilla condition héçiyar, híyanor babote. After that, send a text message or voice recording to your boss on what Te tuáñra tuáñr boss loi agree óiye de, razi óiye de, send WhatsApp or mazé message do, ar sáde recording gorí rakó. has been agreed and take a picture of the chat. Te tuñí habosor mazé lekí baade híinor sáde photo mari rakó. Secondly, keep a copy of your written agreement if you have. Tuñí loi boss loi ze hotá hoilá tuáñra age hamot dibar agottú híin hoóde copy gorí rakíba. Write down the working hours. Te tuáñr lekíyore ho gonthá ham goijjó. Every day in a book. You can send a WhatsApp message. Te tuáñr boss ore WhatsApp message goró. Or voice recording to your boss. Voice recording hoóde hotá di faro. Every day to record how many hours Fottí din, fottí din di faro. you have worked and take a picture of the chat. Te tuñí lekíyo de habosor nan photo mari rakó, ham goijjó de nan. Also, it is important to mention that the Malaysian law takes sexual harassment at work very seriously. Te aró hoitó saidde óile maiyafuaindóre zulum goré de bola duribo boss ókkole híinor babote. Know that sexual harassment Malaysia beci mozbut gorí ibáre dóre en hoitó saidde. Harassment hoóde mane bola zuri zulum goittó saidde ibá ki hoitó saidde, héçe zulum gorar bútore dhoilla dhoilla asé sai. Need not be physical, it can be through text messages. Mane message lekí baade dhoilla dhoilla hoóde diri, ai faribi né, zai faribi né, en hoóde engla ari. Making sexually inappropriate comments. Tuáñre comment or mazé dhoilla dhoilla hoóde. About your body or looks. Tuáñre sai aró dhoilla dhoilla hoóde. Either verbally or online. Te online or mazé ibá endilla cúndor, endilla hala ranga, endilla hoóde. Showing you inappropriate photo. Te tuáñr mane naked photo hoóde tuáñr biyossor photo zin asé ín dahádde óile. Or looking at you in a sexual Tuáñre zodi endilla hóraf gorí fiçottú saádde óile, ibá hoóde tuáñr hélaf. and disrespectful way. These are just Ibá hoóde izzotor bútore no. several examples. And it can happen not only to women, but men too. Morotfuaindóttu ói fare, maiyafuaindóttu ói fare endilla hóraf ham lage. You can lodge a police report and report Ibálla buli hoóde tuáñr saito mone hoóde óile fulicor mazé report goró. the matter to the Labour Department, which is empowered to Labour department hoóde ham goríyar department zibá asé, ibár mazé fulicor mazé. take action against the employer. Tuáñr boss olla buli tuñí giya goró. You can also approach NGOs. Tuñí NGO re hoi fariba. Here are the details. En NGO nombor tuáñra zodi endilla goijjé de óile, sexual harassment mane dhoilla dhoilla zulum goittó saidde óile maiyafuaindór hotá hoódde no. En NGO nombor in loi rakó, hono boin zodi endilla musibotot foijjé de óile nombor in mazé diyore modot magi fariba hoódde, in NGO nombor no. For online sexual harassment, you can make a report to the Te tuáñra zodi online or mazé hono zodi sexual harassment dhoilla dhoilla tuáñr babote bura hélaf óiye de óile tuñí hoóde report gorí fariba nombor ibár mazé. Malaysian Communications and Multimedia Commission, MCMC. Please visit their website to learn more on how to make a complaint. If your working environment is unsafe, speak to your boss and ask for a change. Your boss must ensure a safe place. Tuñí zodi hono ekkán hamot giyé de, mane tuáñre zodi beci maincé tecer ar dóri dhoilla dhoilla zulum gorer de óile tuñí boss ore hoó, tuáñr boss e tuáñre zaga lari di fare fán. System of work. For example, if you are working in the construction or manufacturing industry, you are entitled to be provided with helmet and safety. Reason, you are allowed to. Topic. Can a person below 18 years old work? Parents are fully aware of their children's employment. Meherbani gorí hoódde onorá NGO nombor gín onorá lo, onoráttu házot goríle. Kuala Lumpur, Selangor, Kuala Selangor, Penang, ere leká asé Batu As, inor mazé video mazé beci NGO ókkolor nombor ókkol asé, onoráttu zodi endilla hono modot lage de óile NGO ókkolore call mari aró cesta gorí so, hono modot lage de óile modot faibolla.